Chers frères et sœurs, un nouveau matin se lève sous la lumière du Seigneur. Aujourd'hui, accueillons-nous dans la présence de Dieu à travers le puissant psaume 8, un chant qui exalte la grandeur du nom de Dieu et révèle la puissance de sa présence sur toute la terre. Le psaume 8 déclare « Seigneur, Seigneur notre, qu'il est splendide ton nom sur toute la terre. » La parole nous dit que rien n'échappe à Dieu. Celui qui a créé les cieux et ordonné les étoiles est le même qui veille à chaque détail de notre vie. Même lorsque nous nous sentons petits, c'est le Seigneur qui nous soutient et nous revêt de force et de victoire. Laisse dans les commentaires ton nom et le nom de celui ou celle qui a besoin de la protection et du soin de Dieu. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant et unis-toi à nous chaque jour dans la prière. À présent, ouvre ton cœur et remets tout entre les mains du Seigneur. Ô Dieu très haut, c'est en ta présence que j'ouvre ce nouveau jour. La terre s'éveille sous ton règne, le ciel reflète l'éclat de ta gloire, et chaque souffle de la création proclame la puissance qui vient de toi. Quand les ténèbres cherchent à nous envelopper, c'est ta lumière qui fend les ombres et apporte l'espérance. Quand la peur s'avance comme un vent glacial, c'est ton esprit qui réchauffe et fortifie le cœur fatigué. Seigneur, ta puissance et présence vivante, rempart invisible qui entoure et protège. Tu es refuge lorsque le danger rôde, feu qui consume les plans de l'ennemi, force qui soutient celui qui crie vers toi. Le psaume 8 dit « Seigneur, Seigneur notre, qu'il est splendide ton nom sur toute la terre. » Et chaque mot se réalise dans la vie de ceux qui s'abritent en toi. Quand le mal se dresse avec ses masques et ses embûches, ta puissance devient épée et bouclier. Aucun sort ne tient, aucune intention cachée ne subsiste. Ta présence fait taire l'accusateur, confond les desseins contraires et établit le règne de la paix. Là où ta puissance est invoquée, le chaos perd voix, la peur se dissout et le cœur trouve le repos. Seigneur puissant, quand l'ennemi souffle des doutes, ta voix murmure l'espérance. Quand les forces humaines s'épuisent, ta présence renouvelle. Quand les portes se ferment, ta puissance ouvre des chemins que personne ne peut barrer. C'est ton souffle qui réveille la foi. C'est ta parole qui fait fleurir le désert. C'est ta volonté qui redonne vie à ce qui semblait perdu. Ô Dieu, apprends-moi à garder ta présence comme un trésor précieux. Qu'elle soit sur mes lèvres à l'aurore, dans mon cœur tout au long du jour, et sur mon repos lorsque la nuit viendra. Que ta gloire soit la bannière dressée sur moi, signe que j'appartiens à ton soin, sceau de victoire face à toute attaque. Ta puissance, Seigneur, n'est pas simple souvenir, c'est force en mouvement. Quand elle est prononcée avec foi, l'atmosphère change, l'environnement se transforme. Ta présence chasse la crainte, restaure l'âme et attire le souffle de ton esprit. Comme rempart céleste, ta puissance entoure ton peuple et empêche que le mal n'avance. Seigneur, quand les voix opposées tenteront de voler la paix, rappelle-moi qu'il suffit de crier vers toi. Que ma confiance soit fondée non sur ce que voient les yeux, mais sur ce que ta présence représente. Victoire, justice, refuge et amour. À chaque respiration, je veux me souvenir que je suis gardé par la puissance qui vient de toi. Quand l'âme se sent petite, c'est ta force qui l'élève et la revêt de courage. Quand tout semble s'effondrer, c'est ton soin qui soutient et redresse. Ta présence est le bouclier invisible qui me couvre quand la bataille s'intensifie, et le son qui fait taire les voix qui m'encerclent, et le phare qui aiguillonne le chemin quand tout paraît perdu. Tu es rempart qui ne se brise pas, rocher qui ne vacille pas, refuge qui jamais ne se défait. En toi, je trouve force pour persister, paix pour reposer et foi pour aller de l'avant. Ta présence est le sceau de ta fidélité, la marque de ton soin, la certitude que je ne serai jamais seul. Et ainsi, sous la protection de ta puissance magnifique, je marche en sécurité, sachant qu'aucune force opposée ne peut traverser le bouclier que ton esprit dresse tout autour de moi. Ta gloire est victoire avant le combat, réponse avant la supplication, lumière avant l'aurore. Seigneur, Seigneur notre, qu'il est splendide ton nom sur toute la terre et qu'il est puissant le refuge que je trouve en toi.
Quand ta présence repose sur la terre, jusqu'au souffle du vent, porte ta voix. La force qui émane de toi ne dépend pas de pouvoir humain, ne naît pas de la grandeur extérieure, mais du simple, du petit, du pur. Comme le psaume 8 déclare, « De la bouche des enfants et des tout-petits, tu as établi force pour faire taire l'ennemi et le vengeur. Dans ta sagesse, le faible devient bouclier et l'innocent instrument de victoire. Toi, ô Dieu, qui transforme la fragilité en puissance, tu fais de l'impossible un témoignage. Quand le mal s'élève avec arrogance, c'est par ta force qu'il se tait. Quand les ténèbres tentent de s'imposer, c'est par ta parole qu'elles se dissipent. L'ennemi parle fort, mais un seul souffle de toi suffit pour le réduire au silence. Ta force est douce comme une brise et ferme comme montagne, et en elle ton peuple trouve le repos. Seigneur, ta force n'a pas besoin d'armée, parce qu'une seule parole de toi fait trembler les fondements du mal. Tu élèves la puissance même dans les voies fragiles, et ce que le monde méprise, tu l'utilises pour confondre l'orgueilleux. Ta puissance ne dépend pas du bruit, mais de la présence. Elle agit dans le silence, mais transforme l'impossible en chemin. Dans chaque vie qui te recherche de tout cœur, il y a un écho de cette force divine. Même ce qui se sent petit, quand il invoque ton nom, devient grand en toi. Car ce n'est pas la taille de la voix qui apporte la victoire, c'est la foi qui la soutient. Quand la bouche du juste s'ouvre en prière, l'ennemi perd son droit de parler. Ta présence couvre l'esprit, calme le cœur et fait taire tout bruit qui tente de dérober la paix. Seigneur, fais taire en moi les voix qui ne viennent pas de toi, que toute pensée contraire soit réduite par le son de ta vérité. Quand le doute cherche à croître, que ta parole s'élève comme un tonnerre de lumière, brisant les chaînes de la peur et dissolvant les toiles de l'angoisse. Tu es le Dieu qui parle entre les lignes de l'âme. Quand les larmes veulent surgir comme un désespoir, ta présence les transforme en un cri qui atteint les cieux. Quand l'âme veut se taire, lasse, ta force éveille un chant nouveau. L'ennemi ne supporte pas le son de ton nom. Apprends-moi à garder mon cœur ancré dans ta force. Que je ne cherche pas la victoire par le cri, mais par la confiance. Que j'apprenne à combattre non par des paroles de conflit, mais par un silence rempli de foi, car le silence couvert de ta présence parle plus fort que n'importe quelle accusation. Tu es le Dieu qui triomphe sans bruit, le roi qui règne en paix, le Seigneur qui fait taire le chaos d'un seul regard. Quand le mal tente de se cacher, ta lumière le met à nu. Quand il tente de s'imposer, ta présence l'anéantit. Ô Dieu, que ta force soit mon plus grand cri, et ton silence mon abri le plus sûr, que tout ce qui ne vient pas de toi perde sa voix, que toute attaque perde sa route, et que toute ombre perde sa forme devant ta gloire. Comme le dit le psaume 8, tu as établi la force jusque dans les bouches les plus fragiles, car là où il y a pureté, il y a puissance. Là où il y a foi, il y a victoire. Et là où ta présence règne, l'ennemi se tait. Et ainsi je marche, Seigneur, gardé par ta force, qui ne s'impose pas, mais règne. Protégé par ta voix, qui n'a pas besoin de crier pour être entendue. En toi je trouve la puissance pour continuer et le repos pour faire confiance. Ta force est mon bouclier invisible, et ta parole, le son qui réduit toute accusation au silence. Sous la puissance de ton nom, l'ennemi se tait, et la paix s'établit comme signe de ta victoire. Seigneur de toute gloire, c'est toi qui relèves l'abattu et revêts d'honneur celui que le monde a méprisé. Le psaume 8 déclare « Tu l'as couronné de gloire et d'honneur ». Ces paroles résonnent comme un sceau éternel sur ceux qui mettent leur confiance en toi. Tu ne fais pas que fortifier tes enfants, tu les marques de l'éclat de ta présence. Là où il y avait honte, tu poses une couronne. Là où il y avait chute, tu dresses la victoire. Dieu fidèle, quand les voix du monde cherchent à rabaisser tes enfants, c'est toi qui les élèves. Ta couronne n'est pas faite d'or terrestre, mais de grâce, de fidélité et d'autorité spirituelle. Elle ne s'use pas avec le temps, elle n'est pas arrachée par l'envie et ne dépend pas du regard des hommes. Ta couronne est le symbole de ton amour, signe que ton faveur repose sur tes élus. Tu vois le cœur qui reste ferme au milieu de l'épreuve,
et c'est à ce cœur que tu remets l'éclat de l'honneur. Tu fais du fatigué un guerrier, de l'oublié un souvenir vivant, du blessé un témoin de ta puissance. Celui qui demeure en toi, même dans le silence, est couronné sans chercher les applaudissements. Car celui qui est couronné par toi n'a rien à prouver. Ton onction parle pour lui. Père éternel, ta gloire est force vivante. Elle couvre ton peuple comme un vêtement de lumière et les fait avancer sans crainte. Quand les ombres s'approchent, cette couronne brille et le mal ne peut toucher. Quand l'ennemi accuse, ton honneur fait taire l'affront. Quand l'âme se sent petite, ta présence la revêt de valeur. Que cette onction que tu as posée sur tes enfants leur donne de triompher de la lassitude, de résister à l'envie et de rester debout même quand tout semble s'écrouler. Que ta gloire, comme un feu sacré, brûle sur chacun de ceux qui te servent avec sincérité. Que nulle parole contraire, nulle force cachée ne puisse voler l'éclat qui descend de ton trône. Ta couronne n'est pas symbole de vanité mais de dessein. Elle montre que ton peuple est mis à part pour vaincre, non par leur propre force, mais par ta présence qui les accompagne. Chaque combat mené, chaque larme versée, chaque renoncement fait, tout cela devient partie intégrante de cette couronne de gloire. Elle est faite de foi, taillée dans l'espérance et soutenue par ta grâce. Que là où il y a lassitude, vienne le souvenir de la couronne que tu as posée. Que là où il y a découragement, revienne la mémoire de la gloire qui revêt ton peuple. Que là où il y a honte, ton toucher transforme la poussière en lumière. Ton toucher est sacré et ton onction ne s'éteint pas. Ainsi, je marche au milieu des luttes, sachant que j'ai déjà été marqué pour vaincre. La gloire que tu donnes vient d'en haut, et ce qui vient d'en haut ne faillit jamais. Ton esprit confirme sur moi que je suis couronné de gloire et d'honneur. Ta parole déclare dans le psaume 8, « Tu as tout mis sous ses pieds ». Ces paroles révèlent la puissance qui vient de toi, l'autorité donnée à tes enfants pour triompher du mal et tenir ferme sous ton autorité. Toi, ô Dieu, tu n'as pas laissé ton peuple sans défense. Tu donnes pouvoir à tes serviteurs pour réprimander le mal, briser les liens et faire tomber les chaînes invisibles. Là où ton nom est proclamé, les ténèbres se dispersent, car rien ne résiste à la lumière qui vient de toi. Seigneur, enseigne-moi à marcher dans cette autorité avec sagesse, que je sache que chaque victoire vient de toi et que chaque pas est soutenu par ta volonté. Quand le mal se lève, je ne veux pas me cacher, mais me tenir sur le roc de ta parole. Car lorsque tu déclares que tout est sous les pieds, même l'enfer doit se taire. Ton autorité est le sceau de la victoire, et ta présence est le territoire sacré qu'aucune force adverse ne peut atteindre. Tu es le Dieu qui met de l'ordre dans le chaos, qui transforme la menace en chemin, qui élève ton peuple pour gouverner sur la peur et non être dominé par elle. Ton autorité ne connaît pas de limite, et celui qui est couvert par ta présence marche sous cette souveraineté. Seigneur, que je vive en me rappelant qu'aucune puissance n'est plus grande que la tienne. Quand le mal tente de voler la paix, que mon âme se lève en ton autorité, déclarant que tout est déjà placé sous ton contrôle. C'est toi qui apprends à ton peuple à combattre, non par les armes, mais par la foi, non par la force physique, mais par la puissance spirituelle. Ton autorité est le bouclier qui protège, l'épée qui triomphe et le trône qui ne chancelle jamais. Quand l'ennemi tente d'encercler, il rencontre un mur de feu que toi-même as dressé. Quand il tente de lancer ses paroles, elles tombent à terre face au poids de ta gloire. Le mal n'a aucun pouvoir sur celui qui vit dans ta présence. Aucune force cachée ne peut résister à la puissance qui émane de ton nom. L'ennemi peut tenter de se déguiser, mais il est démasqué par ta lumière. Il peut rugir, mais il est réduit au silence par ton autorité. Que je vive conscient de cette puissance, non pour m'enorgueillir, mais pour rester ferme. Que ton esprit m'enseigne à utiliser l'autorité venue du ciel avec discernement et foi. Que ma voix, lorsqu'elle s'élève en prière, ne parle pas dans le désespoir, mais dans la certitude. Car celui qui est en toi ne crie pas au secours dans la panique. Il proclame la victoire dans la paix. Seigneur, que chaque pas fait dans la foi soit un coup porté contre le mal. Que chaque parole de bénédiction soit une épée qui tranche l'obscurité.
Que chaque acte d'amour soit une semence de domination spirituelle plantée sur une terre solide. Tu nous as appelés à régner sur l'affliction, non à être vaincus par elle. Ton autorité est une promesse vivante, et cette promesse ne revient jamais sans effet. Dieu saint, apprends-moi à regarder le mal sans peur, sachant qu'il a déjà été vaincu. Apprends-moi à affronter la vie sans doute, en sachant que chaque obstacle est soumis à ton autorité. Que ton règne soit mon repos et ma confiance. Le psaume 8 déclare « Ô Seigneur, qu'il est magnifique ton nom sur toute la terre. Cet écho sacré traverse le temps, nous rappelant que tout commence et se termine en toi. Tu es le commencement et la fin de toute victoire. Aucun triomphe n'est complet s'il n'est fondé sur ta souveraineté, et aucune défaite ne subsiste lorsque ton nom est invoqué. Dieu de gloire, ta souveraineté est le trône qui soutient l'univers. Tu ne perds jamais de bataille, tu ne te lasses pas, et tu n'arrives jamais en retard. Tes voies sont parfaites, et ta volonté est le courant qui emporte toute douleur vers l'océan de la transformation. Même lorsque les yeux humains ne voient aucune issue, ta main agit dans l'invisible, dirigeant toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment. Quand le monde s'agite, ta voix est le refuge silencieux où l'esprit se calme. Quand le poids de la vie tente de plier les épaules, ton toucher relève et soutient. Dieu fidèle, apprends-moi à me reposer même au cœur de la bataille, à faire confiance au temps qui est le tien, à ne pas hâter ce qui ne fleurit qu'à la bonne saison. Car ta présence est plus qu'un réconfort, elle est direction, force cachée, bouclier invisible. Lorsque l'anxiété cherche à s'installer, que ton esprit me rappelle que la précipitation n'apporte pas la victoire, mais que la foi apporte la paix. Ta présence ne change pas toujours le monde extérieur, mais elle transforme le cœur qui l'affronte. Tu ne demandes pas la perfection, mais l'abandon. Tu n'exiges pas une force constante, mais une confiance quotidienne. Quand le corps est fatigué, tu offres un refuge. Quand l'esprit se perd dans un tumulte de voix, ta parole est le son qui apporte l'ordre et la lumière. Se reposer en toi, c'est choisir de ne pas craindre. C'est savoir que même lorsque le chemin paraît silencieux, ton soin reste actif, agissant dans les coulisses de la foi. Ô Dieu, ton repos n'est pas de l'inertie, c'est de la sécurité. C'est un cœur qui reste stable, même sans tout comprendre. C'est un regard qui se lève vers le ciel et déclare « Même si tout change, le Seigneur demeure le même. » Ta présence est le lieu où l'âme dépose les armes et recommence à respirer. Quand le poids des attentes me presse, ton esprit m'enseigne à lâcher prise, à laisser couler, à faire confiance. Seigneur, le repos qui vient de toi est doux comme une brise et profond comme la mer. Il envahit le cœur, apaise l'esprit et fait naître le courage là où il n'y avait que peur. Ta présence comble les vides qu'aucune parole ne peut atteindre. Elle guérit l'invisible, recoue ce qui était déchiré et ravive l'espérance comme on rallume une flamme prête à s'éteindre. Tu es le Dieu qui sait quand le cœur a besoin de s'arrêter. Tu es celui qui murmure « Assieds-toi à mes pieds et écoute simplement ». Car il y a de la puissance dans le silence de l'adoration. Il y a de la force dans le fait de fermer les yeux et de simplement ressentir ton soin. Quand le monde exige mouvement, ta voix enseigne que le véritable avancement vient du repos confiant. Seigneur, je veux apprendre à vivre selon ce rythme du ciel, le rythme d'une foi qui ne se presse pas, d'une espérance qui ne renonce pas, d'un amour qui ne craint rien. Que chaque respiration me rappelle que je suis gardé par toi. Que ton repos soit ma demeure et ta volonté mon chemin. Que même lorsque les vagues frappent avec violence, mon cœur sache, la tempête t'obéit aussi. Dieu très haut, lorsque le fardeau devient trop lourd, ne permets pas que je cherche refuge dans ce qui passe. Que je cours seulement vers toi. Que ton étreinte soit le lieu où l'âme se rend et le corps se relève. Que chaque larme versée devienne semence de paix et que chaque nuit difficile se transforme en matin d'espérance. Que ta présence m'enseigne l'art du repos qui renouvelle. Que je comprenne que m'arrêter devant toi n'est pas abandonner, mais faire confiance. Que chaque pause devant ton autel soit un nouveau départ. Car celui qui se repose en toi se réveille plus fort, plus sage, plus rempli de foi. Que mon repos ne soit pas une fuite,
mais une communion. Que j'y te rencontre, t'écoute, et sois restauré sous ta main. Et ainsi, Seigneur, je demeure en silence, non par manque de mots, mais par révérence. Car ta présence dit ce que la bouche ne peut exprimer, ta paix enseigne ce que le temps ne peut expliquer. Et sous ton regard, je trouve le repos que le monde entier ne saurait offrir. Tu es le Très-Haut qui règne, le Dieu qui accueille, et le Seigneur qui fait du repos une forme de victoire. Dieu éternel et glorieux, lorsque ta présence se manifeste, tout change de place. Ce qui était gris devient lumière, ce qui était blessure se transforme en témoignage, et ce qui semblait être la fin se révèle comme un nouveau départ. Ta gloire n'est pas seulement une lumière visible, c'est une force ressentie, la certitude que le ciel habite en celui qui t'adore en vérité. Aucun mur ne résiste, aucune ombre ne subsiste lorsque ta présence descend sur le cœur. Ô Dieu, ta gloire ne se limite pas à l'instant de la prière, elle se répand dans les jours, les paroles, les gestes. Elle est présence qui demeure même quand le silence règne, flamme qui ne s'éteint pas, même quand le vent souffle fort. Ta gloire est ce qui soutient l'âme après le combat, c'est le parfum invisible qui reste quand les larmes cessent. C'est le signe que tu étais là, modelant l'invisible, transformant l'ordinaire en sacré. Je veux être demeure de ta gloire, que ma vie reflète ta présence, que mon chemin témoigne de l'éclat de ton amour, que les mots qui sortent de ma bouche portent la paix, que chaque geste révèle ta bonté, que ma foi ne se limite pas aux jours d'abondance, mais qu'elle fleurisse encore plus dans les nuits difficiles. Car là où ta gloire habite, il n'y a pas de place pour le désespoir, seulement pour la foi. Dieu très haut, ta gloire ne se cache pas dans les nuages, elle ne se limite pas au temple, elle se révèle dans le regard de celui qui pardonne, dans la main tendue, dans le cœur qui reste fidèle. Elle est dans l'aurore qui renouvelle, dans le son de la pluie qui purifie, dans la brise qui effleure le visage et murmure « Je suis ici ». Ta gloire est vie en mouvement, consolation qui traverse les âges, amour sans frontières. Quand le monde tente d'éteindre la flamme de la foi, ta gloire rallume ce qui semblait perdu. Quand la fatigue veut dominer, ta présence redonne vigueur. Quand l'espérance paraît fragile, ta voix ravive la certitude que rien n'échappe à ton contrôle. La gloire qui vient de toi ne s'explique pas, elle se vit. Elle transforme le désert en chemin et le silence en adoration. Père de miséricorde, fais de ma vie un autel constant. Que ta gloire trouve place en moi, pas seulement quand je crie vers toi, mais aussi quand je me tais, qu'elle déborde pour toucher ceux qui m'entourent, guérissant les cœurs blessés, restaurant les forces perdues et révélant qu'il y a encore de la lumière, même dans les nuits les plus longues. Car ta gloire est éternelle, et tout ce qui est éternel vient de toi. Que jamais je ne m'habitue à ta présence, mais que je la désire chaque jour avec l'ardeur du premier regard. Que mon cœur ne se laisse pas distraire au point d'oublier ton toucher. Que ta gloire soit l'air que je respire, la force qui me pousse, l'abri où je trouve le repos. Qu'elle soit visible non seulement dans mes paroles, mais dans ma manière de vivre, d'aimer et d'espérer. Dieu de puissance et de bonté, ta gloire est promesse et héritage. Elle couvre ceux qui te cherchent sincèrement et les protège avec amour. Même lorsque tout semble incertain, elle demeure, car elle ne dépend pas du temps, mais de ton trône. Ta gloire est le sceau de ta fidélité. Elle ne change pas, ne s'épuise pas, ne s'éteint pas. Que le soleil qui se lève me rappelle ta fidélité. Que l'air que je respire me fasse souvenir que ta présence est constante, même lorsque le monde semble absent. Rien ne commence sans ton consentement, et rien ne se termine hors de ton dessein. C'est pourquoi je consacre ce jour à ton nom, pour que tout ce que je ferai reflète ta gloire. Dieu d'amour, prends mes pensées et purifie mon esprit. Qu'aucun doute ni aucune peur n'y habite, mais qu'elles soient remplies de confiance et de paix. Prends mes paroles et fais-en des semences de vie. Que là où je parle, il y ait consolation. Là où je me tais, il y ait sagesse. Que mes mains soient des instruments de ton soin, et mes yeux trouvent la beauté même dans les petites choses. Que mon cœur ne se laisse pas hâter, mais qu'il suive ta direction, car le temps est entre tes mains et ce jour t'appartient.
Seigneur, je veux marcher en paix sous ta lumière. Que les décisions de ce jour naissent de la communion avec toi et non de l'agitation du monde. Que chaque choix soit guidé par la sérénité de ton esprit. Que traversant les heures, je sache reconnaître tes signes, dans les personnes rencontrées, les paroles entendues, les chemins qui s'ouvrent et même ceux qui se ferment. Apprends-moi à discerner ta voix au milieu de tant de bruit et à croire que même le silence est réponse quand il vient de toi. Dieu de miséricorde, je consacre aussi les épreuves qui pourraient survenir. Qu'aucune d'elles ne m'enlève la foi et que chaque difficulté devienne une terre fertile pour ton agir. Lorsque l'épreuve viendra, que je ne craigne pas, mais que je repose dans la certitude que ton soin m'enveloppe. Que la patience soit mon bouclier et la foi ma lampe. Que le mal ne trouve aucune place, car ton nom habite en moi. Bénis ceux qui croiseront mon chemin. Que je n'apporte pas l'agitation, mais la paix. Que ma présence inspire légèreté et espérance. Que je vois en chaque personne une œuvre de tes mains. Que je sache écouter avec compassion, parler avec vérité et agir avec bonté. Que rien de ce que je ferai aujourd'hui ne soit perdu dans l'orgueil ou la précipitation, mais que tout ait un but. Honorer ton nom. Père éternel, couvre ce jour de ton manteau de protection. Que nul mal ne prospère, qu'aucun dessein caché n'ait de pouvoir, et qu'aucune pensée de découragement ne trouve de place. Place des anges autour de mes pas, garde-moi dans mes décisions, et affermis mes pas dans la direction de ta volonté. Que même ce qui semble petit ait de la valeur à tes yeux, car tout ce qui est remis entre tes mains devient bénédiction. Que ce jour soit un autel de gratitude, que je perçoive ta présence dans les heures simples et que je te loue dans les heures difficiles. Que je me souvienne de remercier avant de demander, de faire confiance avant de craindre et de me reposer avant de me décourager. Que ton esprit m'accompagne dans chaque geste, chaque pensée et chaque silence. Et lorsque la nuit tombera, je veux lever les yeux vers le ciel et reconnaître: j'ai vécu ce jour sous ta grâce, non par mérite, mais par miséricorde. Que chaque seconde ait servi à t'exalter et que le repos vienne avec la paix de celui qui a marché sous ton soin, car tout ce qui est consacré à toi devient sacré et tout ce qui est remis entre tes mains revient rempli de sens. Seigneur, reçois ce jour, prends ma vie, mes paroles, mes pensées et mes rêves. Que tout ce que je ferai soit le reflet de ta présence, que je sois canal de lumière, là où il y a de l'ombre, et semence d'espérance, là où il y a de la douleur. Que ton nom soit rappelé à chaque instant, et que ta volonté s'accomplisse en toutes choses. Aujourd'hui et pour toujours, ce jour est à toi, et à toi qui pries avec moi maintenant, reçois cette bénédiction avec foi. Que le Seigneur te soutienne, te protège et te conduise sur des chemins de lumière. Que la paix du Très-Haut repose sur toi et sur ceux que tu aimes. Que ton foyer soit rempli de la présence divine et que chaque matin tu ressentes la douce caresse du soin de Dieu. Partage cette prière avec ceux qui ont besoin de consolation et de protection. Chaque parole peut atteindre un cœur qui se sent seul, et chaque geste de foi peut devenir une réponse pour celui qui attend un signe du ciel. Si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi à la chaîne, reste avec nous et fais partie de cette chaîne de foi. Que le Seigneur te garde, te fortifie et t'accorde le repos en sa présence. Car son nom est magnifique sur toute la terre et sa gloire demeure à jamais. Amen.